mono mwanchi omurigereria ase okonyora chinga kiao eri okobwate emiroberi egetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii ritko nigorireria Alhamis chitariki 12 chomutenyo mutangani omwaka bwechi 2023 ekerobono ngo kwarigania SMS ya Amayia eri onkomanyuna nara yaya na kwariganire asenchera ere yobwekera nukore nritangani kegi matigataranyore gatiari nkwariganerete asenchera ere yobwenge. Ishwe nene babwate no morugioye bagosane to no morugioye akagenda bona atakitairane morugioye akanga kono ntokomanyana kiagereta gatekie pwekere ndeye getambo kere omusacho Eyemo kwerusio bomo Ensa ya busiango moneke wodi ya Nyatieko. Tunaomba askari wetu wapeleleze kwa kadiri ya uwezo wao. Abanyanyimbo gusaba okorobo tukiko bwatikana no boibi Ensa ya Iyave bunke ya Bonchari. Baita igano mo county commissioner bai mokiege tambokero asenge ntomo muruye nabwate group yaye bagushirikiana abantu babere kubekwa byara ko bwatikana no busarya bo bebi Ensa ya Buchura. Mwanchi muri ribona yo munenda manke ngo kwariga nitobe to gusanga naye gwika omoerio ekerango kwenyereona nabakogendera gotonyora sensemere ya Facebook kwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetera Ndizi TV News nabogo tweet wetera @Ndizi TV News boigo ase website yaito nigora tonyora wetera www.ndizitv.or.ke erio togendere gusanga amankiretriane Evelyn Osero tokubwatera na Nere Joshua Uta kweneke buna wekeire Ensemo yebimanyererio ngo kwariga nto cyake korwase county ya Kisii nengana yo goichania awase abamenyi bensemo ya busiango moneke ward ya Nyatieko ime county ya Kisii emambe ya rero baboka no moichano magega yo konyora omusao yomo aserieta Edwin Gisemba gesungetie nyumba mwaye korengana naba amate omusao yoni go betanete no murgioye akabaka gotamaye ntokero kende bakagerete bula nakyo kyairera owesungia kwaye korengana tato mwabo yobwata Amayia manene nigo agania abasaye gosonde bwensi koenekia ekerabwato muchando gusanga naba mwabo eriyo konyora obokonyi bwa wanko muswat naluringe gochaga mubakwante mukondisyo mugondo gochana mate tagende mwaye mate twachi twanya umurango uri oyigoire uri gwasi chibando ntitarakire gisiri nendo umurango irane twachi tumu umuranguga twanyora kisembe isungeti twachaka gukura mwisiko mwabana bagete simi goro agantenga gisembo ngakire simi ontairingo endara simama akare ngamutayiboni gande bisi yake lakini ngotemande ngikoro ndole manganayo nanda kangakira gante yayo mugakona na mutumire guchiororo oikiro nyore nyombere wasi mondo taye nyumba ishwe nene babwate no morugioye bagosane to no morugioye akagenda bona atakitairane morugioye akanga kono ntokomanyana kiagereta gatekie pwekere ndeye getambo kerekyo tanya gototebi kende lakini atebeti baiske bamwabo ngomuntu sungusungu naro kumutishira maisha ngango murigyara moite oyo bwato mongino ebono iga chengi bwetu bobesana omuntu oyo kumutianera yani togosabanga nera icha tebe kyale kumutianera onyo konyoiriro mongino oyoye tare kumuteyari yo monga onkya kumutianera bana baranyoro mwana yawo bweto bugima bwae akaratigeru rusio egesunte kanagi achira senke yane story mwana one yani tara getari ndio nsimno uri bwate mechanda menena yale chukagara anganye masababu cha senke nilijanda lina mwana urenge ntorobo na ndio lengo kosemelio konana goche senke yane ndubensio nyoriro bokon tabo bisankoro ya Eyemo atebi musani oe ekara atebi musani oe nabikonyarikana musani ya motebi kerengereria na chire nabokirabe ekebeke gosalio bogima gasikibwa tasara mwanchi muri ribono mu bironya gusirani go Rusia sayo n'abanyanyimbo nakoiro gwika sengendu chinga kibara chake emiroberio yokomwenia togotikana nayo nigo oboibi bogendrete koene kiwa Ensa ya Buchura imeye county ya Kisii ekyo kyaire obotki gokorwa gose obonyabi gokorwa ritko obotko nabo igo mubaso koirera babere kubekwa byara ritko lya rero magega yebinte binge gotoka ase enyumbe yemo babera woni go batangira segeta seni
erio gokonya konyora omukagirwo monene aserieta Jared Obaga oyo ikakogenda bichuko chingaki obotyo bubwagendrete gokorwo muri keitonde mo Stephen noroboti urwaso bwikiranu ebikorwa by'obosali n'obwo ibi byabeire bikoenda gesara muno na sensemo ya Kitutu Chache South amatuko yomo ibi nemerongene gwetera soko bwatira nagati ya community policing amuna abanyanyimbo nige binte binge byowe bibyatoka se chinyombe chimo chirensemo ya stylish ekenyorokia bochura kuna twaika igatwanya rumu murato tumugorgo Jared no Ensa twamukwanya arakate yo kumukwanya asoka buno uri gukwanira irandroad yaya kumbazi nararose tyumu asokera ni baryo bari bato tume bintu byabo byasirete no mugaka wayo barenge kuna twaika igatwaso nyomba yo mwisho yonda so twaikero twamuikera so bagatebere genyatieko twanyora kemane bagi ino ri ni chianga no chire alire twachaka igatwarangiri chema ni twarangi na basigari bacha twachakira abugo twanyorire binte bingase nyomberia yo boibi omwana yo beire igo twabere twamukagera lakini akaro twaichoro komorra igatama twachi koige swa nyomba yo mungwana getomenyete senyorumu eyo igo twanyore binte byo boibi byo gokumia mumuro yabwatwe atoeke maene kabisa ne group ya asengeje binte byose byakoreta tukonyara ko bikora ebweka chirumu isana chons byakoreta chikabesto so they might be a gang nye yo atote ngambara bina barabi toba manye buna bana kenyoro toji atarishe hawa washukiwa wawili tumeleta watatusaidia kwa uchunguzi wetu tujue vile hizo vitu iliibiwa namna gani ama walipataje. Kesho tunapeleka kotini kulingana na hizo vitu tumezipata. Ebintu ebye binge gati abe bya nyomba byakobwene kiroli cy'abanyanyimbo banyanchwa chintunda ibere asomuroberi bwabali bayibeire kwiranirwe ebintu byabogendrete nyanchwa police station. Tarehe 22 hawezi walikuja wakapitia kwa ukuta kwangu wakaingia ndani ya compound wakakata kufuli ya grill ya veranda wakafungua dirisha wakakata grill ya dirisha wakaingia ndani kwa nyumba yangu. Tulikuwa safarini mimi na bibi yangu Nairobi. Abantu babere bakwibiruka iga bono tusikomanya turikomanya tembe lakini rende bona twachika nyoro mananga umuntu naroyo goteno gutebera gai. Nataka kushukuru community policing ya hii area wanatusaidia sana na mimi naomba watu waendelee kufanya kazi pamoja kwa sababu kama ingekuwa wao na wananchi wengine watukufu hatungeweza kupata hivyo. Omo komanda Anthony Keter nanyara gusingereria abasae konyara koria bigeri byabo na gwetangane chimbwa cyobo sari okoba ebinyoro maisobire no koboko kwa abanyanyimbo no gutambe. Ningewasihi vijana wasijiingise kwa mambo ya maofu. Waende makosi, wafanye makosi ili ya kwamba waweze kufanya kazi, waache mambo ya kuiba, wakule jasho yao. Bayegeri chigasi cyamaboko kiranyari ko bakonya esengenjo gasi buneye yo boibi tegoja bakonya kenyoro Babo tukobo kyaro ningo operation yentindi anyarira gokoruga tiaba bwatani bensemo ya nyumba 10 ensemo y'abanyanyimbo abono bene kiriandake ebinte binge bikayire ko ba ebintu byo boibi byanyarira gotoka ase chinyumba kira sensemo ya bochura abwase bono botukibwaga nigo koru esenchera yo boime kwene kibuna bali bonsi barasege kunege kayire ko bege kundi kyo boibi no bosali banyarire gotoka nege tamkuro kiri chiko konyara gokorekana ko reporter ya Ndizi TV koru ensemo ya bochura gotoka sensemo ya Kitutu Central Ward ene bonge ya Kitutu Chache South eretariane Ndemo Stephen Ndemo Stephen ase orboti ororo ikranu abara ikoro ase bunge ya bonchari nigo bagikeria korekyo boibi anene oboibi bwechi computer ase nyagitari ya yabe imeye bunkeyo nabona nigo baboririe abo bisabo burendi kwene kyabuna ngokora bare obotkuboisaine eriyo abo babete bakubwatikana ase korekyo kube kwa biara nabo igochi computer ekyo gotoka muri keto Brighton Makori norboti orwaso oboime abanyanyimbo korwase county ya Kisii nigobono bacha kirobotuki maega yechi computer koibukurwase inyagitari ya yabe yegotoka hase wodi ya Ariana bunge ya bonchari county ya Kisii gadi yabali bakwana na gitaseni Candice TV anene
bari banyarire bakomochege korwekyo bakurawa nomwe musiebe wodi ya Iriana Vincent Mbasa nigo bono baichaneire egekorwa ekyo ndegaiga egona arangiri gochaga chika chamambia nate bwangenya kitali ebintu mbiri betuo obutuko bwa rero igona minyoka gocha ndorenga ngikebetwe ekene nigere ndikyo gokumya mono kera tware ngo office twanyora report chirenga enyagitari yitu yabanchari tosemeretie inge bintu bibekiro bigokonyo monchari byoibirwe. Kinachoibwa ni nini? Lakini unafikiri ambaye alikuwa anakuja kuiba alikuwa anajua kuna kitu. Manake ukiangalia kule, ukiangalia na upande huu, mashine ambazo wamechukua kidogo huenda zinafanya kazi moja. Kwa kuhusunisha kwamba watu wachache ambao hawapendi maendeleo waliingia usiku, wakafunja, wakachukua vitu kutoka hospitali, vitu ambavyo ni muhimu sana. Bono nigo banyarire bakuboria abanyanyimbo kwa yererio botuki na kumanyambara baibete ebinto ebyo. Banga bali bakoreta mangana babwatwe uchunguzi okoru mwango muneko nyarekana elinde abali bakoreta genteke babwatwe nora naende nga abaskari abamanyite kurigereri baikire barigereire nigo tuko basabanya banya barigereire naende bakore enchira ya bwango ligere tonyora abantu abanyara kurusia ebintu bigokonyo monchari kana nga abantu babegwa babali koira kimashini eki nabantu bamanyite nki bari gokora omogokone no ringa abantu baminto abo ba Kenya Police National Police Service no baikaiga mapema mbaga nito gukora uchunguzi yabo na nito no gosemerio konenenga nkonyo turenga kimashini kirane gocha ekogera kimashini ekyo amatuka amageganchi akabeiroro igekero kirororo kiagerire gasi ogusaba koreria safe facility gaiga storage of information ya bere rahisi. Kinachoibwa ni nini? Lakini unafikiri ambaye alikuwa anakuja kuiba alikuwa anajua kuna kitu. Manake ukiangalia kule, ukiangalia na upande huu, mashine ambazo wamechukua kidogo huenda zinafanya kazi moja. Nonye binte byo byayibukorwa senyagitali eyo nigo bono umwemusi oyo amona bamenyi korwa senseme eyo banyarire bakoboria serikali ya county ya Kisii kurigirira nyagitali eyo nako yakorera Amayia anekra badebune nyagitali eyo ni getabwa dio bokorali boisaine kamuranche facility ebuna munyeroche buna tole bune kamari twanyirwanirire mono tuachire gali account twirire information yororo erinde nere nyore buildings the most serious problem to bwara safe facility are buildings itari ene room nchari asemeretire nene kurende keruko yerigeria magachaye teria magachara Amayia ni gongo sababono umugabano itu okisi oyure Paul Simbarati acha mono mu minister yewe health bache barigereria nyagitari ye barigereria sobwango bakonyo monchari ekiagarane bwatu buri mu boisaine tari yetu ne bwate obokongo bonge nyagitari egere level 4 lakini usikonyerigereria to konyebwekane na level 2 ekiara yagotire ebintu bibi byagotire kiregento bibi byagotire na abanyagitari mbubwati chirumu bagokorere gasi yabo kawa 3 daktari 4 katika chumba kimoja na hata mtu akitaka kueleza ugonjwa wake hawezi kueleza ila mpaka mmoja atoke mwingine aeleze. Sasa hapo ni kama nyumbani. Ripoti ile seni Candice TV kurwa sensemo ya Bonchari tetariane Brighton Makori. Miyamano muri keito Brighton Makori asoroboti ororo kranu korwase ebunke ya Bonchari umunyakero bwe kyombe ya Kisii Contractors Association Samuel Mumanyi nigo amochiwe na boigo goteneniwa ekirogekyo kubwatkana ne chingwa na chaye ejo chiaba chiwe kase metandao kago kwana bobe igoro yoburai bwe serikali ye county ya Kisii abwatani korwase kyombe kyo nigo bachoro umunyakero gontenenera asina onyana bo basabo kwabera asomo governor we county ya Kisii Paul Simbarati na otani wabago chikobwatrana kwene kiabuna basiriro borai we county ya Kisii muri keito Mildred Mumanyi na manke Gatia babwatani bekyombe gya Kisii Contractors Association ni gobeso kiana kumugikilia bokongu omoyekerogobo Samuel Mumanyi ase chingwana chae bagoteba cheika ase emetandao asari gukwanira oborai bwe county ya Kisii. We have been approved in a meeting with Mambi Kisii. The agenda ya ngiro ya a trip ya circulate on social media kero kuwa na magana mangi sana about his excellency Bibakana Nigeria wa Russia in tumana contractors ndogo ati any issue Nigeria gawa na yakora appointments cha chief officer cha ministers Nigeria wa Russia ega si ito tumana contractors na koranga pending bills
kia kaniru na serikali. Korero is stand suspended mpaka kirie ilietariae korwo. One of the other chairman you're acting takorwa Wilfred Gusii nero kwa acting chairman for 3 months. Nigo boigo bateba chinchera chiria babwatia elio komotenenia. Chagara to suspend the chairman chiringa chairman ta part the consultations 92 egara go enda ukona magana ya kwandete kuna mnomoto na magana ya gataji ya serikali chisema chose paka na familia sasa. So it's a high untenable and don't drive around legas. Nonyana boigo nigo omonyekero goyo omorekire aisokia na kwegerera asate bachingwa necho nchiri chia kene. Binte biala kona kwanwa ikona kuwekwa ikona kabasa kulete pia se chimiki social medias banya abantu tikone abantu batategeka abantu kulwana abantu batategeka morambe abantu batategeka ogantu bwo simba ande baigwete anga tuweto anto kutangaza kasimba tata so ndio tata hapa ni jina ndio magala weta ndio kwa sisi medias so toba batulifu tuwezi naga ngata bakora tebo ngo ko bale protein. Wilfred Bosiren noyo mobwa banyakonda bwo asachora ko bantenenera bwe kyombekyo asabwa tayaiga nale ko sababa banyakonda bonse aitu baliskali mangana ya peli biri gavana mna kwenye toko muumera na chole commission endete kora na gutuka asuna ya koletu ande bwango ya gavana bitu chaka ko tuwakana twambi bali tubwato boba mbuyo ni wakortemeremo wakanure. Nigo boigo basaba okwabera gochiase omugavana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati na komwenekeria ngamba chikokora emeremo ase obwamo. We are very sorry and very sorry nero monyene nanchirana gaki kwa niaba ye contract ya gavana to gusaba mabera kwa niaba yake nabo munogo terali maybe ni pressure habwate omorra mabera. Alafu na section ya payment kila rangi committee kwa chora era kishebindake abantu bachande kire baro gosemba konyeke baragereria abana baira abana school famu na ndego ko saba very sorry esege clip kiabete ndokomanya patigo chimotwe na botogo chiko bwatiri chiko tokara monega abana yeito simparati nalo gusabanga wara ko ba o morora mabera so that nera part of us ko rundi gari ya abantu bonse bato nambalime na ande abantu bonse na babo. Golipoteria egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Mbia mwana Mildred Momanyi ase oroboti oruro ikranu togotikana nayo nigo omoroberio oinua jamii oyorengete gokonya abantane nabagotu nigo gendrete ase chinsemo au anene imeye county ya Kisii okwana chinga kicho konyora usicho kweri kya konyora chibese cho nigo babire bakwerera ali bagwetera anene obotumeki bwe machine chekerero amange tigateguna twarganiriro muri keito Josephat Amisi. Litukuria kanerero magiga serikali enene kubatuka chibesa chikiganja cha inua jamii nigo abakenya abange anekure county ya Kisii bagende tukobakogokera na guchingira umuroberio yo boko ena na chibesa cho ase emebuko yabo. To see how the older persons, people living with disabilities, the vulnerable children are being served by the banks. In fact, we are very happy the way they are being attended here at this location. This payment is still going on for the next 6 months, and I'm appealing to the people who are supposed to be receiving this money not to crowd themselves, because you still have the money in the account for the next 6 months. So what you are appealing to them is that if they don't receive them today, they can come tomorrow, they can come next week. There is no hurry. Abange abanyarako bagwesokia asumurubiri bwo konyorere nibeyo nigo batebire omuchando bwe byara anene ase mashini eche cyo gwakana noro nyariko bakoleto muchando ase boigo barerere serikali nyariko bakwena na chipini echo kirachiko bachikoene kya buna ebese yenyariko bakwena no ase enchira yobotoereru byara birobyo na bibito cyandite
lakini bono bacha bateme batokonye batwa batoe fini manambe yo abatokokonyeka ikina kira tokonye lakini amangana ebiara byatsili kwanyole challenge nene na mangana yebiara well agwo maneno ito we count obekire chinguru nga kero yomo aiwe pini eyera tokonye sikiro yome kiragocha oikana koirana ogenda okolegasi yaye ibagali ogocha oikaranza ase okonyora chibesa chinga chintambe asenge ncho ebyara bigosinywa opiki very fast gakwiraniria amabolio ayo yebiara ne pin umucoordinator bwa social protection ime county ya Kisii David Koskein nigatabire serikali ya nyareko bagikobeka umurubirio bene amone chibengi ao echikoena na chibese chyo koenekia ngabanyareko bakoena na chipin na boigo koenekia ngabanyareko bakoroli chibulia bene uchia ase omuchando bwebiara. This is a Kyogoro location where we have done the checking. The payment is going on well, except some few challenges. One of them is the issue of the bow. Most of the people there, they have the problem with the bow, but also that one we have already talked to the bank and they say they are promising that they give them their cards and they also provide the pins. Oigo abo banyarako bagwesoke nigo batogie serikali enene aso muroberio yo inua jamii asabata bireni beyo irachikobego bakonya wikirania amagani abo akiralitiko kibese kingo tokonya kira sense mu yesukuru nabani kuchikoigo tinyare ko kurwira ba igo ntolikoli abana tokwa tubaitongo nyoro bara mariogo abale ne ncharango nyoro bali chibesa bana baba gotu ebiremango bakonya chire because most of them that they imbaliko nyora chinga kicho okora chokonyoro konyorukuya kuripoteri gataseni Ndizi TV kuri county ya Kisii riterana Josephat Hamisi. Ndiamano murikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururu ikiranu abaunchereria korwa se chiro ya keroka yo kutoka se wodi ya Rigoma nigo bechoreira baraibabo ase sector au barach kobara ase obunchereria bwabo ukwana chingaki Amayia taba ekorari waritkoria rero nigo bali bachorwa bagani ko bwatrana eryo gokinya obunchereria chingaki echiboigo nigo omo MCA bwe wodi ya Rigoma Nyambega Gisesa areira yo gochya kubasira abaunchereria abo muri keito job manki na manki aboncherere kurwa se chiro ya keroka egotoka ewodi ya Rigoma county ya Nyamira nigo babete bagochora abarai barachikobara asentunda yende yoborai. Mwakilishi wa youth mfanyabiashara mjue hivyo ni Jared Bagaka, wale ambao ni wajua kali ni Wesley Nyandwaro. Abaraye babete bagochorwa ase birengo ao nigo barachigotenenera emeroberio ase chireyo. Sasa hawa wanasimamia zile sectors because hatuwezi waja grupu moja ichagulie wengine wawakilishi. Ekamati enene yabetege gochorwa ekorokwa executive committee nigo erachikora uno Munyakerogo Ronald Apima na baraibande. Chairman walichagua Ronald Apima, vice yake ni Irene Omwenga. Secretary wakachagua Ronald Mugaka, vice secretary ni Wesley Momayi kwa sababu hakukuwa na umama. Treasurer akawa ni Gladys Wamboka Omwenga. Alafu kwa hiyo committee kwa hiyo executive kuna mwakilishi wa sub county Munyakerogo Ronald Apima narwa eira gochikobwaterana na baraibande elinde koenekia ekerengo giechire yugia kinire tunatumia terene tutalikuwa uende muna jana mwezi tuna andani tomoro toka nikoroka yeto ya ebuyanere njebe katingo nyara ekamati ebunera tingo bared down na bitokoba toka nikoroka yeto asama tukala gochimotu na mogote ndotakere kwa municipality. Ensa moya baraibabete bakobu mbasa bokobwaterana baraibabete bakobwa elinde gokinia ekerengo giechire yo no morai botamenya sai ogochora ntwege ntoko saba
bari twaboria tutaira bari babori bataira na abatwairire twese tutoba babisa tochamo egere tubange torosie chiro ya itona omo MC wodi arigo manyambega gisesa narwa era goshikobwatera n'abarayi abo asara chikobagachira cyabisi nabo iko kwenekia magenderero abeire asensemeyo. Tunataka hii timu imeingia kwa ofisi aria se kanzo stall next ingechoro bae wabisi takora biego keroke town lego kuchoisa ko kiaga tire town usene kama ibere zero operational military operation iya gatatu yeyo kwagachu korinde ensemo y'abonchereri bande mbate bamba bete bagwisanika n'obochori obwo ase bate bambo bwate obwasioku. Tunataka haki, tuna mwelekeo. We don't have a way forward which can assist us. By the way, we need every woman to be free as a molecule. We need to be treated in any sense. Please. Tuake chikure jiko ndo ruwaka because ndo jitise yiga. Etuacha tojo waka chikura chito ngora togere tojo kori bintu biti bingao. Igongo sababori kora anje kenye kibanone se auto none se chizi kuchirore. Ina life wa iga kendo kiyo kende ko karukere no mawia. Kurua sensemo ya keroka egotoka county ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Mbia mano murikeito Job Mangi ase oroboti ororo ikranu korwase county ya Nyamira. Mwanchi omulire dibono na manke nkwariganeretie ase nchera yobo ikranu ayora chikonyore kero chirarage chinsa isato ekero bonongo kuganiria ogendere gutwara obuligere boro buya ime ya Ndizi TV nabwo obwansu bwo Gusii eriatariane Evelyn Osero nigo twagwatirana nere Joshua Auta kwene kiabu nawe ikeire ase nsemo yimanyirerio.